Klassikud on öelnud, et tehke järgi või ostke ära. Ja teate mis? Keegi tegigi. Ja mul on hea meel, et Audi, BMW ja Mersu Grand Turismo autode kõrvale on tulnud uus nimi, mis ei pea paljuks end isegi Porsche Panameraga ühes nimetada. Auto, mis kiirendab 0-st 100-ni 4,9 sekundiga, olles nimetatud Panameraga võrdne, võiks ju seda öelda küll. Aga kuidas? Mootoriks on 3,3-liitrine kahe turboga V6, mis annab 365 hobujõudu. Käigukastiks on automaat, millel labadega käiguvahetuse võimalus. Aga õnneks ei ole see mingi mitmekettaline multikulti DSG-kast ega isegi mitte variaator, vaid tavaline väändemuunduriga 8-käiguline automaatkast. See teeb linnas kui maanteel sõidu täiesti nauditavaks. Kanada ja Euroopa turule toodetud Stinger on 4-veoline. Veojõudu jaotatakse Sport ja Sport Plus resiimides kuni 80% tagasillale, ideaaloludes isegi 100% tagasillale. Tavasõidu resiimides on veojaotus 50-50 esi- ja tagasilla vahel. Mine või kiiredusele, sest kirjade järgi on selle auto kiirendus 0-st 100-ni 4,9 sekundit. Launchiga on saadud isegi ka 4,6 sekundit. Ja sellel autol on launch control. Ja siin on hea koht seda proovida. Stingerit häälestati maailma kuulsal Nürburgringil. Autol on ees McPherson tüüpi ja taga multilink vedrustus. Kuna tegemist on GT ehk siis välismaakeeli Grand Turismo tüüpi sõiduautoga, võiks veermik ja selle jäikus veidigi karmim olla. Aga võidusõiduauto ei olnud üldse eesmärk. Absoluutselt mitte. See konkreetne Kia on üsna lisaderohke ja enamik sellest on baas varustuses. Head-up display, dünaamilised esituled, Navi, Apple CarPlay või Android Auto, Harman Kardon 15 kõlariga väga hea helisüsteem, rääkimata tavalisest püsikiiruse hoidjast, mis sellel tänu radarile on adaptiivne. Kiire sõidu huvilistele see auto meeldib kindlasti mitte ainult mootori pärast, vaid ka pidurite pärast. Sest Kia Stinger on saanud endale Brembolt ette neljakolviga sadulad ja 350 mm kettad ja tagasillale kahekolviga sadulad, kus on 340 mm kettad. Nii et pidama saamisega sellel autol kindlasti probleeme ei ole. Koos dünaamilise torque vectoring süsteemiga on kurvide läbimine oi-oi kui mõnus. Stinger on just hea petrooliumi peast pereisale, sest lastel pole tagaistmel vaja teha muud, kui nautida issi suurepäraseid sõiduvõtteid. Ja naine saab kõrvalistmelt endale kõige kiirema tee juuksurisalongi ise valida. Kuidas see küll kõik kokku sai? No umbes nii, et Kia kutsus kokku palju karvaseid ja sulelisi, kellest tuntumad automaailmas on Peter Schreier, mees, kelle renomees seisab Audi ja Volkswageni disainijuhi ametikoht ning kes vastutas Stingeri välisdisaini eest. Lisaks Luke Tonkervolke, endine Bentley ja Lamborghini disainijuht.
kuid mainimata ei saa jätta Albert Biermanni, BMW M-divisiooni inseneeri asepresidenti, ehk meest, kes 3 aastakümne vältel on meieni toonud M3-ed, M4 ja M5-ed ning kelle juhendamisel lihviti just Kia Stingeri veermiku Nürburgringil lugematu arv ringe.